Alex, vámonos después al bosque, ya verás que va a estar muy guapo este caso, tío, puto subnormal. ¿Y tú qué, petardo? Que eres muy alto, ¿eh? ¿No tienes orejas? ¡Hala, primo, eres tope de alto, ¿eh? ¿Nos hacemos una foto? Oye, ¿por qué te me quedas mirando con esa cara? En plan, ¿qué eres? ¡Gilipollas! ¡Hola! ¿Y por qué vas trajeado? ¡Estamos en medio de un bosque! ¿Qué eres? ¿Un empresario subnormal? ¡Ah! Estás jugando al escondite. A ver si me pillas. Es un guantazo, me da igual que midas 3 metros. Cojo unas escaleras, subo y hago... ¿Qué? ¿Quién te crees tú? LeBron James. ¿Qué vas aquí? ¿Qué me estás flexeando un traje de Zara? ¿A qué te meto una hostia?